Ashawo dey get spec. Ashawo dey get spec. Which one be ashawo dey? You dey craze. You tell the guy say no be your spec. Ashawo dey get spec. Shut up. If I want, I no look who I want now. Give am 50, 50. 50. For wetin, 55 o? Na how much be transport? No be only me dey house o. I still get. Wait o, the dollar for the toto e increase too. Dollar rise for your toto. Hello, I'm talking to you. Fine girl. Like this one no wan follow me talk. Hello. How you dey now? I greet you. I dey follow you talk now, you no wan answer me. How you dey? Come close now. I dey fine. So everybody just full inside. You carry your mama, go carry ashawo. Ah. Abeg talk to am. Abeg carry ashawo mo dey go. Which one be? Wetin concern me? I dey calm down. Na so you take dey talk. Which one be carry ashawo make you dey? You no be ashawo. You dey follow us, abi you no dey follow us? You dey follow, you dey package, you dey talk to me. Imagine. You no be woman, you no be ashawo. Abi you no get tutu? Abeg talk to your customer. You no get tutu. Oga, wetin you dey talk? You know am before. Why you dey follow am dey talk like that? Abeg shut up. Ma, shut up. Be like you dey rude well well. I go find another person. But my mind dey tell me say, calm down. Go now, dey beg. I still dey beg. I dey use my toto beg you. So I dey work you. You no calm down. No money I wan give you. Why your mama dey look? Why you rude? You dey, why you rude? You dey. Why your mama dey? Why, madam? Why you dey look me with eye? You wan follow me? Abeg, come down, make you come package with her. Abeg, mo no, abeg, come down. I hear wetin you tell one guy wey just comot here now. Say that guy no be your spec. Ashawo dey get spec. Ashawo dey get spec. Which one be ashawo dey? You dey craze. You tell the guy say no be your spec. Ashawo dey get spec. Shut up. If I want, I no look who I want. Na this bad. Na anyhow kola dem dey carry for toto. Na this house now you want to. Na your mama you wan carry me give? I no understand why you dey over smile. Abi you wan carry? How you take dey run your matter? Oga, this one. How you take dey run your matter? 60 wetin? Daybreak, 60,000. For this big belle. Imagine, which one? Madam, wetin be your problem now? Wetin be your own? I no understand. Wetin be your own? Which one you dey say for this big belle? Me, I like the big belle. I dey like girls wey get big belle. E dey turn me on. Na why I just say okay. 60,000. Na wow. You no collect 30. Wetin be 30? I wan do 30 for am now. Na quickie. Na quickie. Mo ya go gutter run na 30K. Sharp sharp. We go reach house na 30K till the next day. 30K, I follow you reach house till next day. I know wetin you wan go do me for here. Which kind talk be that? I know how many times. I know whether you dey sleep for now or you no dey sleep. Oga, 60K, I no dey comot one naira. Ma find another person, ma. Oya, go find, go find. Don dey beg person. But my mind tell me say ma carry you. I know wetin I carry. If you dey carry me, carry me, I no go shout. I know wetin I carry. Eh, no wahala. Let me do that wrong. I no dey work. Me, I be Igbo boy too na. Me wan carry, no be money I wan give you. Oga, dey go. You too stingy. Be like say we go dey go. This girl no serious o. How much she talk? Talk say she go give me 55. For something wey I just come under many minutes. Come, you no go 30. I no understand. Na you wan carry me? You allow this boy? Na your baby? Na my mama wan help me. Your mama wan help you carry ashawo. Una get. You no get plan. See, una get. Na you dey help your pikin own for person wey una wan take go do money, abi? You dey go, you dey go. E no work. You dey use ashawo do money. E no work. Oya, give her, give her, make e enter, abeg. All this, give am 50, 50. 50. For wetin, 55 o? Na how much be transport? No be only me dey house o. I still get. Wait o, the dollar for the toto e increase too. Dollar rise for your toto. You get other useless sons for house too. No be only me wan run am na. Who be useless son? He say he get other brother, so I wey wan run am. The dollar for your toto e rise. Abeg, come. 55,000 I give you na, e go be like three. Three people is okay. No worry, no worry. Enter, enter, don't worry, I'll give you. No only me. If your brother near me, I'll be there. Nobody go near you, nobody go near you. Ah, this one where people dey all full car, wetin dey happen? Na two people go run you o. Why una carry crowd? Enter motor na, mo dey go na. Ah, ah. Tell your brother, be na your last born, make dem shift. I mean, una go shift. Hope say you go do me well. Me, I no dey like. Which one be do you well? Make this one no go dey rude. Madam, abeg, keep quiet, mo dey go. I no understand. You no get respect. Oga, pay me, pay me, pay me, pay me. I no understand. Never pay me, pay me first. Wey dem never see wetin dem wan carry. I no understand. You no sabi greet, abi you no get elder for your house? How far, pay me o. If you reach outside, if I do. Na so I take dey run my parole. Pay me, pay me. Oga, na cash. I wan dey collect. Mo go collect for POS. Yes, mo go collect for POS. Better. I no dey for that. I'll give half. If you finish, I'll give the remaining. Wetin dey bring that kind one now? You go still dey sleep when I go comot. Which kind talk be that one? See, if you talk too much now, you go come down there. Madam, if you wan drop me, drop me. I dey beg you. You dey talk anyhow since I dey look you. You no dey shame, you dey escort your pikin come dey carry ashawo. Una no dey for family. Imagine. Na person wey I wan help o. If I leave you here, na how many people go carry you? You no see girls here? Oga, I get customer wey even book me for ground. No worry. I wan even call am and tell am say make e no vex. Get wetin sup. Hope say you sabi do well. You dey do dog. E no concern you. No give me dog, no give shishi o. You dey craze? I no just understand. I no understand. But mona drop me, mona drop me. Which one mo drop? Mo reach house now. Madam, drop me now. Wan do POS for here. Do POS for where? You wan do POS? You don pass how many POS? Mona drop me, abeg. Calm down, abeg. I no dey lie. Which kind thing be this one? Open your car. You no dey open. Open your car. Abeg, calm down, abeg. Na so you wan take dey road? Open your car now. Calm down, calm down. You open now. How many hours you wan take? Come outside. Which kind nonsense be Are you see them? How you dey rude? So you dey work all of una. I go leave you here, nobody go carry you. Go sleep. Ma go sleep. Yes, go sleep. Imagine. You no wan pay, you dey find Oshofri. Even you, as you big, you dey enjoy your 55,000 wey I wan. Abeg, mona get. Abeg, mona leave this guy, abeg, mo dey go. Mona dey go now, they still dey there. Na so you go take dey, nobody go carry you. You go go house. Na garri you go drink. Na garri na you go drink till tomorrow. Better say I go myself with you. E no concern you. Ashawo, come now. Madam, see, dey call my name with respect. Which one be respect? You dey hear me? You go dey call my name with respect. You dey hear wetin I dey tell you so? Dey call my name with respect. Be proud of your hustle. Na ashawo. Why I no dey proud of my hustle? Make your mama dey call me with respect. Ashawo, enter inside, mo dey go. Pay me first. Where the POS? Why una dey withdraw? I no understand. Withdraw for front. You know how many you pass for road? Why? Wetin una dey try do? I no understand o. Eh? Wetin dey do this woman? Mo leave am now. Mo leave am dey go. I dey go now. I dey beg. Dey go. Bye bye. Market. Abeg, wait. Wait. I wan manage you na. Na manage I dey manage your pikin. Ah. You no vex again. Shut up your mouth. See, no say you sabi hustle. So you dey do mommy. Wetin concern you? Na person I wan carry dey slap. Which kind of beat na? Wetin dey do this? Na 30,000 I go give you. I go put slap your head. 30. Enter. Na no dey shit. Na 30 last o. Ashawo customer dem. Oh, market don kpai am. Market kpai who? This I no know wetin I dey do. No market. No market. You give who 30. No market. Me our neighbor hear una. Me una neighbor hear our voice. No market, quiet, shut up. Abeg, shey people mo dey go house. Korokoto, pom pom. Wetin dey worry you? Awusha, Awusha. Wetin dey worry this one? Pom pom. Una dey whine una sef. Na for Shoprite I dey sell. Your mama say na ashawo. Wetin she take born you? My mama no be ashawo. Madam, you no be ashawo. Tell your pikin how you take born am na. Abeg, let me hear what I go. Be if of kai. You no just know the kind person wey we carry put for motor. Oga, keep quiet your mouth, man. Hear word. Na you dey talk anyhow. Yes, ashawo with dignity. First class, e no easy. You guys go take do 2 o'clock, I go open door for you, you go outside. So far, make you give my money. Ashawo no dey know when e late or e no late. We can waka anytime. E get one God wey dey protect us. Abeg, don't do you dey shout, abeg, abeg. I no understand. Na under arrest. You don dey shout now. Freedom of speech, wetin do am? You go calm down. I no fit calm down. No be you carry me. Which kind of ashawo wey dey? No be you carry. Tell your mama make she shut up. Why you dey do like this? I just tire. Eh? Na so you dey do? All these people wey dey run their mouth like this. Customer is always right. You just dey do anyhow. Why na last one dey look me? See pikin wey una wan help for na me see am. Pikin. Abeg, mo dey go. Oh my God. Abeg, you keep quiet, abeg. Na you wan tell me whether I go talk, whether I no talk? Madam, calm down na. Why your mama dey say man no talk? Calm down na, my mama na, she need to talk. I resemble the pikin wey you born. Your useless children wey dey carry ashawo. You don look am for my eye. Which kind thing be this one now? Me resemble your children wey dey carry ashawo. My brother no fit, my brother no fit carry ashawo. E no fit happen. I'm not ashamed. No be you get. Na my profession. Imagine. Abeg, you tell this ashawo me. I will slap your last born. Tell am make sure. Our gate side, you go come down, you go use your transport fare come back. You dey whine Jesus. You go calm down. If you talk now, you go calm down. Madam, drive. Ah, get till a lo. Which kind person? This one good. Para, no go see better ashawo carry. I no know why my mind dey tell me say carry her, carry her, carry her. You say big belle na your spec. You know say I set na. You no find another big belle. Big belle na who spec? Big belle for there. Abeg, mo dey go, abeg, no time. Maybe tomorrow if I come next time, I will carry the one wey get. Oga. I go carry you come this spot tomorrow. Eh. This one Okay, na every night una dey waka. These people no just go. Me, I shall carry my this thing follow body o. Nobody fit use me take do anything. Never. I will tell una say I pass una. People don't know my father. Bad mouth. Are you sabi? All you for me, abeg. See happen.